Ti barangay Dupita Kapidig ti kinasayaat na mga idol. Ato'y man ti report. IFM News. IFM News. IFM News. Live report. Ninagipa ni Kapitan Noel Esteban iti barangay Dupitak Pidig Ilocos Norte ti kinasaya at ti lalaki a pimusay gapo iti sakit iti igid ti bypass road iti syudad ti Lawag iti naminsan arabii imbatad ti kapitan ang nagbalin na alupon iti barangay ken barangay Kagawad ni Mr. Jerry Domingo nga iso iti nakita na nalami sa bangkay iti igid ti bypass road ngam awan ti nabagbagana a sakit na ken sanda ang nakit-kita ang nagsakit isuna ken nakafocus iti anak na naamuan ang natayan ti asawa ni Mr. Domingo iso nga iso na laingen ti mga aywan iti kakaisuna nga anak na. Awan mo ti ang movie at ni Jerry amat na nagpapaagas kada pa. Awan mo tadi ni Jerry lupon mi. Siyempre di ada history na mo diyan. Awan mo ti ko na. Bagbaga na ka. Ang tayo nakikita sa mga nagsaksak. Ang nagsaksak. Buos na tayo dyan kung nang agtrabaho dyan. Siyempre, di anak na may maysan, isulat ng saksaka din. Awan di asawa. Awan di asawa na, tapat pa ito asawa na, awan pa 2 years. Ikat ta, si Maro numutisyon na, di kakasi di anak na ikan na ag may maysa. Agtawin iti 16 years old. Kabayatan na ipakamo ni Dr. Rodrigo Katkatan, City Health Officer iti syudad ti Lawag, posible at nakatayan na ket hypovolemic shock when naugutan ti dara ket rimwar dagiti nagkaado adara iti ngiwat na. Ito dun sa namatay, nagsuka siya ng dugo, so most probably yung cause of death niya hypovolemic shock secondary to upper GI bleeding. And pwede rin maging cause ng death niya yung hemoptysis, massive hemoptysis. Kasi may history daw siya ng TB. So most probably yun din ang isang cause. So walang sense of foul play, Doctor? Walang foul play. Saka maayos naman yan na naitabi yung sasakyan niya na hindi naman walang gasgas, hindi nakatumba. Wala rin siyang sugat sa katawan. Yung dugo lang galing sa bunganga niya. Inayon ni Dr. Katkatan nga tinapalpalabas ket adat history ni Mr. Domingo iti tuberculosis ken diabetes. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, RMN. IFM News. Okay, so naiganyo mga idol iti panagsarita ni Kapitan Noel Esteban iti barangay Dupita Kapidig Ilocos Norte. Kaya kasapan ni Dr. Katkatan. Kabayatan na ni Idol Dennis Gabriel Alipio para iti police report. IFM News. IFM News. IFM News. Police report. Police report. Idol Dennis, good morning and please come in. Yes, nalamis nga sa pa Idol Lawrence adan iti pagdurasan ti napasama ka disgrasya. Ngayon iti po iti misangal daw iti barangay 2 iti Lawag City iti slide iti motosiklo manakadong parna iti nakaparada nga kotse. Naman iti biang ti PNP Traffic Division ti aksyon bang na partido ti driver iti motosiklo kasama ten dati driver iti asyo sa Alpis ket mga pagsaritadan ket mga sawen awan ti interesado Idol Lawrence file iti reklamo agapo dan iti affidavit nga pirmaan nga dati sang interesado iti reklamo kontra iti nakadungpar iti nakaparada nga kotse iti barangay 2 iti syudad iti Lawag. Kuna ti PNP nakoste nga pasama ket awan ti maramidan gapo ta both parties iti nakapagsalita ang para pelang iti amicable settlement. Manglamnama ti PNP Traffic Division nga awan dito kasi insidente gapo ti tamadalan dito mga magmamaneho no dakat ti sentro iti Lawag City masabol iti Branson Party speed limit katumanagiligan iti desgrasya. Iti agdama iti Lawrence ket aumpay ti manong report manipod ang pagpitok iti NTPO barbareng agbaling nga peaceful dapat ugis na ket manalam iti nalamis nga panaturog kanang ito nga panyampuna ngem no pwede ka tuloy iti panagdilil ti PNP ket naringgor ti motosiklo na iti obstruction nga sangag parking iti designated area sa pagparkingan
iti sentro iti sila itilawag naman since iti Monday at pabangka ito ituloy-tuloy iti tilida kada iti naring korte mo to sige na partikular iti balastikarian nagturong iti sentro iti sila itilawag iti mat natiliwan nga luglugan iti barangay 1 iti Misangal daw gabutan nagplastar iti Land Transportation Office iti barangay 1 adot na Bulaga ay Dolores adot tayo ng tiketan nga sa amin nakapagsagana nang itugot dahil tayo RCR iti motoski daw no dahil tangan naka at matanganan dahil hangan naka seatbelt kahit hindi pa naglugan iti vehikulo. So, lesson learned, anya mga oras at taman yung naawan traffic enforcers iti LTO masabol ito pa na-comply kanya man galinteg trapiko. Damag pilang manipot ti PNP Idol Dennis Alipio, Tatak Aramen.